Yamotrasi, Ebana Sedia, Media. Yet I was sister Danny Day now, Muki and Afi, Musian Pa, as is free. If you dear, idiot. As with an essence, you be matrasi. Among you, Mono, near Fansam Pa, after some, and a Bako Sama Hudua, this is Sirina, and Famon, and Nancy. Oh, you did. The Kesie chat on the cabin father, say to make us say the what one and animal awards here. Now, ye a power decani a few more you can say Ashanti anywhere, no fear chili, I am. He make us say the Nana Mampo Henny, Anna or no Ofifi at the Amma. The next to run or chess, no, dear madam, Emil. Dana Bonifi. And in a nutshell. Now, I wrote some say, May in a Oma, winning in a name, be ain't me a walk, Bema. Actually, Anna, a fin and a Bonifi, or call on the bar, your friend said, Nana, Yakun, Kesie, Amwa. It is an and Yaku Kesie Amwaya, and I said to no fussy. Or no, Anna, Odinoma, our dear. Odinoma, our dear, no. Na, oye, Amakum, ehene. Ninipa, Edinoma, our dear, near friend and Nana, a do mensa. Abra warren, no, was me and sap. Anna, obey and Nanya Kusiamway, when you say. When you say, Pepe, Anna. And I do my saying, Otumfour Opoku Ware. They are home to some pa. The Sieno na Osape, and them sitting in a new Kuma. Ah, one also a friend. Nana, a do. Sa one also a buy. I say, only a do penny. Ono so bae no ebra ba se nana no obey ebe wara ana ono so ewuye etina edu ba ko bi susu ha edu kuma ono so ne di na de ewo je se na je se ekọ pesa bosumi nkunu no nipa amiensa ana edi ade nipa miensan ana wo nyina susu aware oba ba ko eti ho aba no ebra owo nana oye Opoku Ware no na chese ne janom miensan ka oba beto mu nyina no wu edo mo eko eti na nkedina na wo se ye de frɛ no Opoku anto anasa anto nanso omo manidin se ode Opoku na sabre no Opoku no ano ode no ne sesufo ano no mo nyina no na oware che o nyina nti no mfre Opoku tenten na wo hwe no mema ye no na oyobi a oyeburo esan so Ashanti mampo hin na ku amma ene ko so hwe akira ebra Opoku enyini kakra no o yese odin betre biado so na fi watete no abana hunu amamre ene amamre abani enyina ebra obetre biado so na enye fese obi a obetra Ashanti akonya so ebefre Opoku tenten nem akankasa obi a oware no itimi ye se odi oware ti ye Opoku Ware Opoku a oware ti sa Opoku Ware no ebe ye din ema eno ena odi fro abanya ofra abanya no ewie no o hye no hodene na oka Ntam egu abo so se ekwan biara won a ekum eye ni nana se no se tutu ye nana ni onye no wofa ekwan bi obefa so no beto so wure no obefa nti se okasa na se okase me kame se no miensa ma hu wo se meye se ya ne ye ni buri sabsa
saa mesino miensa yi ene beye Ashantifo Ntam Kesie miensa wo papa dum bia edu bensa wo hunu edu pani wo hunu edu kuma wo hunu se na Opoku Ware ene okasa no kasa me kamesino miensa ma hu a na ye ne biri sempa di saa semu ebeye Ntam Kesie miensa na eda Ashanti man emu kanedi na kasa me ka Ashanti yawada na je se okai na se tu onu susu ekonya no kwahiewu eno na se de Opoku Ware ede saa semiensa ya ne papa miensa wo hu no ebeye Ntam Kesie ma so kasa no kasa asem no ne ye ni bese pa o che no hodin e sha se obi biara esa nana setutu egwuji aman no a pese wo titi wo mu no maye botro som ne ade no bakanya wo sabre ni na obuni achim ewo ntokwa nkete a je so mu gusu a omu ekun ebre bi eye na Opoku Ware dini do bi kuhia eye achim a na nye koketwa kra na eye se waka chimagu na kuna ye de no safi ehene ne manfo efa twire ebe kumase ebe to hye emma ene nkwada so se emma omi kokon ni nyina no omi nyina kokon asemo si kumase sabre ne na ya ko se pa emu emma na Opoku Ware ni maame na wono ene ye Ashanti hina odi kan kese obia ebudo no ofamu ehwere ne nkwa abra na Opoku Ware ati saa sem no mu ba efie no osoma na bantuma hene na ono ye na mankwatia bantuma hene bia dia mankwatia ni nyina esa akogodo e beka mankwatia fo na ho asem anya asem kitwa kra ona yi kumasi kontri nti eba kumasi ko ana se ko ye ya odi kai pa osoma no ma no ko toa ye se bi hene okoto won asueta no no ana yiri pa no ngusu na enema mo fom ye no ngusu a omoche na ba tuma hene de ni bread ko tuhia wo mo so eni ya kunkum wo hwa se hini ti e de ba be kire na Opoku Ware se de wayede efri sa bread e kro no na Opoku Ware eye se de bi se eba se Ashanti kokoma onfa edipani nyina enko nemu obepa konwa bi a wo mo de bia no wo mo fie se pon no ekwa na wo mo hwefie se asem bi si a wo mo na ahwe wo mo gina ano nti oba konwa na edikan ya ye friend se ankobia akonya nti uti ankobia hena na aho ani firi se ono hwefie didu de adina na ekonu mu so bi beto hye emaado so a ono ne dom asu ene wo mahia na watonkra ama dom nyina aba beboa we ene kofa ankobia akonya no eba Ashanti man emu eni ubia kurubia yewo ankobia hene juma odie edema ekuro no ebi eno no na Opoku Ware ehye no ho de pa fe oban na tabamu ewo Ashanti man emu okoya edifa eye framamu ekopie nimrem togumam ekopie dahomi efa ho nyina edika Ashanti da ho afi si eba no efam hanso so a okofa abijan ekutwamu ekoduru ene Liberia emanmu ekani nyina ebehye Ashanti ase ekosoro hanso so a okoye kogonja ene dahomi mamprisi ene wo mo kaka hu nyina nasuso eka wo mo eguye ene wo mo nyina ebehye eye Ashanti ase na de na wo mo ni se efa eye esorofo gonja ne da bomba efo ene ade de ofa ho nyina no afi ode esuo bi eto wo mo so se omo entua sabra na nkwato aba omam no eti afi bia no na wo de nkwa henum ena eba afi wo de adantwie
Esusu ahanu ena eba ana afi enwan esusu omude eba se abrebi a ya fashe brebia no sa etui ana na wo etua da de boa Ashanti ene ye kaka ho no enyina okun empo achim o ka chim tu fom ema okofa nipa bi a freno hobi asimini ana odin bedi achim ehene ana fe black panty wonsusu ebedi sa akonya no ebi nana Opoku Ware penso de e do kwasem nie ama biere di ho a otimi ejira wo mu anim nkro bi ni bi ati se twifo oba anafo foma twifo a chimfo kofo ekwapem ani mpunkan emamu nyina wo sa south ni east ho nyina afi krachi edi inkura ewo ho nyina ensuso okun edify okun ko fa mfanti edi de kaka hu nyina ema tese otre na tabai pakasi bu pa krabokoko ni bi atwa ngoma bi ese so hwe ekwan na Opoku Ware fasu di bunu ma no na ode tutu ohini bi a otena wiase na efense na mka nezi sina na basam wodene papa neno enamso ema okun agi edom ebebre nana Opoku Ware edi ade efie mako aduasa emi enemo ye ndie yentimi kanina nemo kakre ya ana yeka nya chese nana Opoku Ware obae no oyebi nneema oye yinti ana nipa atudi din se oye katechie onsuo hwe utumi ne ho okase obeyesi ya na wuntimi mfa ne ti na ti konsoso enkafom eni ti ena won tuni din se oye katechie nenu obi Ghana ni so jani bia na ye general FIFA ensoso yamana katechie ni na ejina kokukosem ani edin sema oye no enti se no obi ka so ye katechie a no so kire katechie no ase na otimi ya katechi sem onsuro bibia sa anana na Opoku Ware na otie na oyeye die friend say Opoku Ware katechi Opoku Ware katechi abusafo mede Opoku Ware semi ebesi oha na ebetwa so ewo woma aka no susu isia chamu na Udofo nana sesi makram